veisiga, turaga kei na marama. Vakacava ni da lako curuma tiko na noda vuravura lailai? Sa bau kila me na lesu mai na vakanananu mo kila tiko e tiko e dua na Kalou e kaukauwa. Se vakaevei na dredre, vakaevei ni sa tasogo na katuba, vakaevei ni sa tukuni sa sega ni rawa. Vakacava, sa yaco i kea iko se vaqo, e tiko e dua e kaukauwa cake. Kevaka e sega, na bulu tiko bulabula na nomu vuravura lailai qo. Ena bulu tiko na draki ni bula o lako curuma. Io, keda sega ni da vakabauta keda. Praise the Lord. Ko sa qai vakasamataka na turaga ni valu qo. Na Gone Turaga o Jisu. O koya ni vosa ga. Praise the Lord. Na kaukauwa ni vosa e tiko vua ena bula kei na tauvimate. Qai vaqo na Gone Turaga o Jisu vua na turaga ni valu qo, au sega ni bau raica e Isireli taucoko e dua me vaqo na nona vakabauta. Me vukei keda na Kalou, turaga kei na marama. Praise the Lord. Na vuna sara ga sa biu tiko kina na Kalou ena nomu vuravura lailai, mo rawa ni na nomu vakabauta iko, me rawa ni basika kina na, me rawa ni vakayaco ka na nomu vakabauta ena nomu vuravura lailai. Praise the Lord. Karua ni talanoa eda raica na Maciu na kena wase 15. Mai na dua na bula cecere sara kei na dua na bula lolovira sara. Marama oqo e kaya vei keda na iVola Tabu ni kai matanitu tani tale ga o koya. Raica na Maciu na kena wase 15, tikina e 21 kei na tikina e 28. Talanoataki kina na nona bula na marama oqo. Tukuna vaqo vei keda na tikina e 22, na marama oqo e marama ni Kenani. Kena ibalebale o koya e kai matanitu tani. Tautauvata ga ni koya, tautauvata ga kei koya na turaga ni valu, o koya na marama oqo. Sega ni levu na ka e rau kila me baleta na Kalou. E levu cake na ka o kila o iko vata kei au me baleta na Kalou mai vua na marama oqo. Praise the Lord. Amen. Levu cake na ka eda kila o keda. Vata keda eda rogo vunau ga veisiga tabu, se vakacava? Sa tu e matada na iVola Tabu. Sa tu e matada na vosa ni Kalou. Sa da rogo e vunau. Rawa ni o rogo e vunau ena retio, rawa ni o rogo vunau, sara vunau ena retio yaloyalo. Sa dua na ka na levu ni ka eda tu, eda kila tu me baleta na Kalou, da sa rogoca tu, da sa kila tu na nona kaukauwa, da sa rogoca tu, da sa kila tu ni o koya na ka qo e rawa ni cakava, ni o koya ga na ka qo e rawa ni cakava. Ia kila, turaga kei na marama, oqo na ka vuni da vulica vei rau na italanoa, vei rau na veiwekani oqo, ko na turaga ni valu sotia ni Roma vata kei koya na marama ni Kenani oqo, ni nodrau vakabauta o rau, e lailai na ka e rau kila o rau. Ia mai na lailai ni ka e rau kila o rau ya, me vaka sara ga na sore ni mosita na nodrau vakabauta, sa yaco na nodrau vakabauta me vakayaco ka. Hallelujah. Vakasama edaidai, me tiko vei iko na mataqali vakabauta e rawa ni vakayaco ka. Kila dua na ka, na levu ni tamata lotu edaidai e lotu tiko na veisiga tabu, sa dua na ka tale ga na vakaloloma ni nona bula. Sa dua na ka na levu ni dravudravua. Sa dua na ka na levu ni leqa. Sa dua na ka na levu ni vakaulubale. Sa dua na ka na levu ni veitosoyaki. Levu na ka, vaka e sega tu ni laurai tu, vaka e sega tu ni kilai tu. Sa yaco na tamata ra sega ni qarava na Kalou, na qarava na Kalou, me ra veiwaletaka na tamata lotu, me ra dusia na Kalou eda qarava. E a sega ni bale vua na Kalou ya, turaga kei na marama. E bale ga vei keda, baleta na ivakarau ni vakabauta e tu vei keda. E curuma tu na bula ni vakatitiqa. Curuma tu na bula ni talaidredre. Curuma tu na bula ni yamekemeke. Curuma tu na bula ivalavala ca. O, me vukei keda turaga kei na marama edaidai. Me vukei keda turaga kei na marama edaidai. Kaya vei keda, kaya na Gone Turaga o Jisu, kevaka mada ga e vaka na sore ni mosita na nomu vakabauta, o na kaya ki na ulunivanua oqo me toso, ena toso. Ia e so vei keda kena veibasai, na nona vakabauta sa vaka tu e dua na ulunivanua. Ia e sega ni toso rawa tu na sore ni mosita ya. Dua na ka e leqa tiko, se vakacava? Raica na nona vakabauta na marama oqo. Maciu na kena wase 15. Tikina e 22, ka raica sa dua na yalewa ni Kenani, sa lako mai na yasana ko ya, sa tagi vua, ka kaya, ni lomani au mai, na Turaga na luve i Tevita, na luvequ yalewa sa rarawa vakalevu ni sa curumi koya e dua na tevoro. Tikina e 23, a sa sega ni kaya vua e dua na vosa ko koya. E galuva na marama oqo o Jisu, e? Tikina e 22. Tukuna vaka o koya vei Turaga, Turaga ni lomani au mai. Sa donu sara tu ga na ka taucoko e cavuta o koya, raica. Turaga ni lomani au mai, Turaga na luve i Tevita. Na luvequ yalewa sa rarawa vakalevu ni sa curumi koya e dua na tevoro. Tukuna vaqo na tikina e 23. A sa sega ni kaya vua e dua na vosa ko koya. Kila ni vakawilika tiko, au vakasamataka ratou dua na mataboko ya mai Jeriko, Patimeo, rogo e kaci yani o koya. Jisu na luve i Tevita, ni lomani au mai, na masu vata sara ga qo. Koya vaqo, Jisu na luve i Tevita, ni lomani au mai, tukuna vaqo vei na iVolatabu ni tu sara ga vakadua o Jisu. Tu sara ga vakadua, ni cavuta yani, Jisu na luve i Tevita, ni lomani au mai. Tukuna vaqo, tu sara ga vakadua o Jisu, qai lako vua qai tukuna. Na cava meu cakava vei iko, qai tukuna vaqo o koya, meu rai rawa. Ia na cava e yaco i ke, turaga kei na marama? Tukuna vaqo vei keda na tikina e 22. Sa kaci na marama oqo vei Jisu, tukuna vaqo o koya. Ni lomani au mai na Turaga na luve i Tevita. Na luvequ yalewa sa rarawa vakalevu ni sa curumi koya e dua na tevoro. E qai tukuna tikina e 23. A sa sega ni kaya vua e dua na vosa ko koya. Toso dau livola. A ra sa lako mai na nona tisaipeli ka masuti koya. Qo sa ratou na tisaipeli, sa ratou lako mai vei Jisu. A ra sa lako mai na nona tisaipeli ka masuti koya, ka kaya, vakatalai koya tani, ni sa mai tagi muri keda tiko ga. Kena ibalebale, na gauna sa sini rogoci koya kina o Jisu, o koya sa qai vosa vei iratou na cava? Tisaipeli. Praise the Lord. Vosa koya vei ira na tisaipeli. Vakasosataki ira na tisaipeli. Ratou sa sosa vakalevu na tisaipeli, ratou sa kaya vua vei Jisu, Turaga, me vakatalai laivi na marama oqo, sa vakasosataki kedatou na nona tagi muri tiko. Raica na tikina e 24. Qo sa vosa o Jisu, a sa vosa ko koya ka kaya. Qo sa vosa o Jisu vei koya na yalewa marama oqo. Au sa sega ni talai vei ira na tani. Vei ira ga na sipi ni mataqali Isireli era yali tu. Tukuna vaqo o Jisu vei koya na marama oqo, raica. O yau sega ni lako mai vei kemuni na kai matanitu tani. O yau na veivakabulai tiko oqo, me lako ga mai me soli ga vei ira na Isireli. Da raica tiko ya turaga kei na marama na vica na level ni kena mai tarovi koso, se na kena sagai me biligi laivi na ivala, na nona gagadre na marama oqo. Au sega ni kila na ka iko masulaka tiko. Au sega ni kila na ka e tara tu na nomu bula vakamatavuvale. Au sega ni kila na ka e tara tu na bula vakawa. Au sega ni kila na veika o sasaga tiko ga kina o iko ga vakataki iko. Nomu masulaka tiko mai, na nomu kauta tiko mai vua na Kalou. E vica na level sa mai vakalatilati vei iko. E vica na ivakatagedegede sa mai tarovi koso kina. Sa vaka mai luluqa kina na nomu bula ni cikecike. Sa mai malumu kina, sa mai soro kina o iko. Sa kaya, o na Kalou beka qo rairai sa sega ni vinakati au. O rairai na Kalou beka qo sa vakaduiduitaki au. Da raica na italanoa oqo, na nona vakaduiduitaki na marama oqo. Kila na tiki ni Vola Tabu oqo, e? Racist, e? Racist sara tu ga oqo o Jisu. Tukuna vaqo o Jisu, au sa sega ni talai mai vei ira na tani. Vei ira ga na sipi ni mataqali Isireli era yali tu. Me vukei keda na Kalou ena mataka edaidai. Praise the Lord. Praise the Lord. Oqo na ka e vakabobulataka tu eso na, e vakabobulataka tu na vakanananu ni tamata edaidai. Tamata lotu nikua. Vakaogaogotaka tu na nona bula ni qaravi Kalou edaidai. Tikina e 25, 24, 25. Sa qai lako mai na yalewa, raica mada na marama oqo. Sa qai lako mai na yalewa ka cuva vua ka kaya, kemuni na Turaga, ni vukei au mai. Tikina e 26. Vosa tale o Jisu. Raica tale ka cavuta o Jisu ena tikina e 26, tukuna vaqo o koya. Sa sega ni vinaka me kau na kedra na gone ka me biu vei ira na koli. O na raica turaga kei na marama sa vaka e lutu sobu tiko ga na level ni veivosaki oqo. E liu se cavuta ga o Jisu vei koya na marama oqo, o yau lako ga mai vei ira Isireli, au sega ni lako mai vei kemuni na kai matanitu tani. Au nodra Kalou ga na Isireli. Au mai vakabulai ira ga na Isireli, au mai vakabulai ira ga na Jiu. Sa raica o koya ni sa cike tiko na marama oqo, tukuna vaqo o koya, raica. Na isolisoli ni veivakabulai tiko qo vei au, qo e soli ga me baleti ira ga na gone ni loma ni matavuvale. Sega ni soli vei ira na koli. Baleta e dua na vosa ni veivakalolovirataki. E dua na vosa ni veibeci. E dua na vosa ni veibuturaki sobu. Era dau cavuti vei ira na kai matanitu tani. Tikina e 27, a sa kaya na yalewa, e dina ga na Turaga. E dina Turaga. Sega ni vakacala ko na marama oqo na ka e cavuta o Jisu, tukuna o koya, Turaga, au kila ni dina tiko na ka o cavuta tiko mai qori, na ka o cavuta tiko mai qori. Ni o kemuni lako ga mai vei ira Isireli, e dina tiko qori. Ni o kemuni lako ga mai vei ira ga na gone, sega ni lako mai vei kemuni na koli, vaqo, e dina tiko qori. Ia ko ira na koli era na kania na meme ni kakana sa lutu mai na tepeli ni nodra turaga. A oti sara ga ke vodo o Jisu. A oti sara ga ke o Jisu. Tikina 28, sa qai vosa ko Jisu ka kaya vua, yalewa, sa levu na nomu vakabauta. I have never seen so great faith. Then Jesus answered and said to her, "O woman, great is your faith." Raica na vosa tarava. Me yaco vei iko me vaka na ka ko sa vinakata. A sa bula na luvena yalewa ena tiki ni siga koya. Au kaya tiko vei keda turaga kei na marama edaidai. Se vakaevei na nomu balavu ni lotu, se vakaevei na levu ni ka o sa kila tu. E ka bibi vei iko na vakabauta e raica na Turaga o Jisu vua na marama oqo, ya na vakabauta ni cikecike. Vakabauta ni cikecike, vakabauta e sega ni na tarovi rawa, se veitalia ga na levu ni ka e vakalatilati, se veitalia ga na levu na vakanananu ni yalolailai, na vakanananu ni druka, ni sa cavuta mada ga o Jisu sa sega ni rawa, tukuna tiko ga vaka na marama oqo e rawa. Ni sa sogota mada ga o Jisu na matanikatuba, dolava tale na marama oqo. Ni sa sogota o Jisu na ikarua ni matanikatuba, e dolava tiko na nona vakabauta, e vakabauta ni dola katuba. Hallelujah. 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 Turaga kei na marama, e dodonu mo kila. At some point, ena dua na vanua ni nomu bula vata kei Jisu, sa dodonu me na tiko vei iko na vakabauta vaka oqo. Kevaka sega, sa dua na oca, sa dua na oca ni lotu levu sa colata tu qori. Au kaya tiko vei keda, vosa ni Kalou oqo, apply-taka ga vua na nomu vuravura lailai iko bula tiko kina qori. Na cava e yaco tiko ena nomu vuravura oqo? Raica na marama oqo. Na vakabauta ni cikecike. Au kaya tiko ena loma ni macawa na lesoni koya e vulici tiko na Vukelulu. E tolu tiko na masu eda kila tu o keda. Kerekere ena soli, tukituki ena dola, vakasaqara o na kunea. Au kaya tiko, ena vakasama ni vuli ya, e tolu tiko na level ni masu. E so na ka, e rawa ni o, e so na ka o kerea ga sa solia vei iko na Kalou. E so na ka o na veitukituki mada vakalailai. Praise the Lord. E sega ni dua tu ga na level ni gaunisala e dau veisotavi kina na Kalou ki na noda bula tamata. Baleta o keda dau vakaleqai keda tu e so na vakanananu. O sega, na Kalou sa tukuna ga mai o koya mo kerekere ga ena soli. Ia na dodonu meda kila, e so na ka o na kerekere ena soli, e so na ka o na gadreva mo tukituki. Amen, amen, amen. Praise the Lord, praise the Lord. De dua tiko, de dua beka, e so na ka o se kerea tiko ga qori sa dodonu mo tukituki. Ni o sa lai tukituki, ya sa dua tale itagede tale ya. Tukituki ya sa dua, so toka na cakacaka sa. O sa sega. E? Au tiko i vale na, au rogoca tiko dua na domo ni gone, e tukituki tiko i vale, kaci tiko. Kaci vei Celia tiko. Au davo toka e na bogi. Sa voleka sara meu sa karaci koya yani. Au sa qai vakasamataka, sa qai. Momo tu na ni va, o Celia, sijiki, o Celia, tu beka mai ra. Au sa qai vaqo, sa qai. Baleta o Celia tale ga sa rogo dau kacivi koya, tu ga vaqo, galu tu ga. Vaqo, sa qai, au vakarogoca mada, kaya toka na gone qo. Celia, e Celia. Au davo tu, au rogoca vinaka tu, au sa. Celia. Au sa via tukuna tiko, o Celia, sijiki, e tu dua ga tiko. Ia oqo na kaci ni gone oqo, e dua ga na vanua e tuca tu o Celia, sa rogoca tu na domona. Sa tuca ga mai o koya, baleta na cava? Baleta na tukituki sa lako tu yani ya na sega ni cegu. Se vakacava? Na Kalou tale ga e vinakata tale ga meda vakayacora, turaga kei na marama. Hallelujah! Ia so na ka, tukituki, se warai ga, e? Koya ko tukuna o Jisu, vakasaqara. Vakasaqara. Iko ni sa yali tiko na nomu mobile phone, se yali tiko na nomu baosi, sega ni o tukituki tiko ga, sega, sega. Iko na vakasaqara mada ga, na vanua mada ga sa kilai ga ni na sega ni tu kina. O sa na lai vakasaqara ga, rairai beka dua sa vukataka na mai na dela ni vale se cava. Ia na vakasaqara sa dua na cakacaka sa caka kina, effort, e? More effort is done. Sa vosa ga vaqo, voce ga vaqo, voce ga vaqo, qo, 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 qo. Hallelujah. Ko na vakabauta ya ko raica o Jisu vei ko na marama. Ni sa sogota vaqo ratou na, sogota vaqo, sega ni via vosa, kerekere mai ko liu, sega ni via vosa o Jisu. So vei keda qai kerekere ga vaqo sa sega ni toka, o rai sa oti qo, rai sa sega qo. Sa oti ira ga i kea vei keda. Turaga kei na marama. Ka bibi vei keda, me tiko vei keda, se vakaevei na levu ni ka au kila me baleta na Kalou, se vakaevei na lailai ni ka au kila me baleta na Kalou, sega ni ulutaga levu, sega ni issue ya. Na issue tiko ya, o iko mo kakua ni o cegu mo cikecike tiko. Cikecike tiko, cikecike tiko. O ira ga na tamata cikecike, o ira vakayaco ka tiko e vuravura edaidai. O ira ga na tamata dau sasaga, era yavavala tiko, era vakayaco ka tiko. Me vukei keda na Kalou ena mataka edaidai. Tukuna vaqo na Gone Turaga o Jisu, sega niu bau raica, nomu vakabauta sa ka vakaitamera. Baleta na cava? Baleta ni o koya sa sogo dua na katuba. Sa lai cavuta o Jisu na iotioti ni vosa e dodonu me cavuti. Tukuna vaqo o koya, raica na isolisoli ni veivakabulai tiko qo, qo e baleti ira ga na gone na loma ni matavuvale, o ira na Isireli. Cavuta ira na Isireli. Qo e sega ni soli baleti ira na koli. Qai tukuna na marama qo, Turaga, ni kana mada ga na gone me lutu sobu na kena kakana vua na ruku ni teveli, rawa ni bula tale ga kina na koli. Haleluya. Lako laivi mai na bula ni vakaulubale. Lako laivi mai na bula ni tukuna sa sega ni dua na ka, sega ni dua na ka e rawa. Ni o curu mai na nomu vuravura lailai. So na vuravura oqori sa dodonu me veisau makawa. Sega ni veisau toka rawa tiko vei iko. Sega ni da curu mai na noda vuravura lailai, o ira na tu va na loma ni vuravura ya me ra qai lai vesuki keda tu. Me ra qai lai influence-taki keda tu. Ya na vuna e veikacivi kina na Kalou kei na nomu bula. Ya na vuna e kacivi au kina na Kalou. Ya na vuna e kacivi iko kina na Kalou. Ni bera ni o mai vakayaco ka ena loma ni soqosoqo lotu, vakayaco ka mada ga vua na nomu vuravura lailai qo. Praise the Lord. Na qaqa, na buturara ni valu, na vanua ni veiravuravuti. Mo vakila rawa mada iko na private victory, ni bera ni o qai rawa ni vakila iko na public victory. Mo vakila mada ga iko na bula mada ga mo rawa ni o cokona vinaka, mo rawa ni o tuvana vinaka, mo rawa ni influence-taka iko na nomu vuravura lailai, ni tu sa vuravura lailai. Tekivu sara ga mai vale, tekivu sara ga vei iratou na gone, tekivu sara ga vei ira na mataveiwekani, toso yani vei ira na extended family, tekivu mai na koro. Hallelujah. Baleta ya na inaki ni nona veikacivi na Kalou. Kalou e sega ni kacivi iko tiko ga mo lai tu ga, mo lai galu tu ga. Sega ni kacivi iko na Kalou, baleta na dra e mai vakabulai iko kina na Kalou, sa rui dra, sa rui dra tawa cala. Hallelujah. Mo kaya, nakita vakarokoroko, Turaga, na Kalou e kila vinaka tu na veika o lako curuma tu. Kila o koya na dredre o lako curuma tu. Sega ni dua na ka e dredre vua me vakayaco ka. E vinakata o koya me raici vei iko na cikecike. Praise the Lord. Au tu mai RKS ena siga, au sa vakavinavinaka vata ratou na qasenivuli, ra gonevuli. Osa i loma, osa i tuba. Vanua rawarawa sara na ivanua Volutawa. Sega ni vanua balavu, koya ga na ivanua ga au vanua toka tiko ga ni qo. Sa caka vaqo na kaci, o ira na gonevuli, na qasenivuli, na staff. Ra vakasinaita tu na loma ni stage ya. Baleta au kaya vaqo vei ira, so vei kemuni na gonevuli qo, ni na vuli tiko qo. Na veika me baleta nomuni veisiga ni mataka, e vaka e ka o ni tatadrataka tu. Na veika e vaka e ka tu ga ni vakanananu. Ia au kaya vei kemuni edaidai, ni o sa vakayavutaka na nomu vakabauta. Masulaka, cikeciketaka vua na Kalou, e sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Tabili mai ra gonevuli. Tabili mai ra qasenivuli. Baleta na Kalou e kila tu o koya na veika da lako curuma tu. Praise the Lord. Kua ni o vucesa na masu. Kua ni o vucesa na vakasaqara na Kalou. Koya na marama oqo, sa tukuni mada ga vua ni o koya, raica qo, o yau na lako ga mai vei ira na Isireli. O yau lako ga mai vei ira na gone ni matavuvale, sega vei kemuni na Kolini. Ia na marama oqo e sega ni cegu o koya. E sega ni dua na ka sa vakatara na marama oqo. Na noqu lako mai qo vei Jisu, au na sega ni na lesu tale wale. Niu sa na lesu eke, e dua na veisau sa na yaco. Niu sa na lesu eke, e dua na ka sa na yaco. Dua na ka sa na yaco. Na noqu qarava tiko na Kalou, sega ni qarava na Kalou mo mai vakaoti gauna ga, sega. Na noqu qarava na Kalou oqo ena vakamawe mai. Veitalia na ka era tukuna na tamata. Veitalia na tukuna niu sa lialia. Veitalia na tukuna ni sa ca na uluqu. Au na qai lesu ga eke ni dua na ka sa yaco. Vakacava iko edaidai? Vakacava na ka e tara tiko nomu bula? Vakacava na ka e tara tiko nomu bula vakamatavuvale? Vakacava na veika dou sasaga tiko kina? E vaka tiko ga na nomu cikecike se sega? Kevaka e sega, sa noqu masu ena mataka edaidai. Hallelujah. Noqu masu ena mataka edaidai. O iko, ni sa rawa ya, turaga kei na marama. Kevaka sega, rawa ni da laga tiko na qaqa, ia na Kalou ga e qaqa tiko, keda ga da na druka tiko ga. Ia na Kalou e vinakata vei keda meda kila. Praise the Lord. Ni dou sa tu vata kei au, dou sa tu ena noqu vosa. Na veika kece ga dou kerea ena yacaqu, ena yaco vei kemudou. Keda kua ni da leqataka na kena yaco vei keda, o keda na noda leqa ga, vakacava o yau, au tiko ena nona vosa se sega. Ni dou sa tu vei au, ka sa tu vei kemudou na noqu vosa. Joni ni kena wase 15. Na veika kece ga dou kerea ena yacaqu. Kila nikua na tamata nikua sa vakatusa ni sa dredre na cakacaka. E ka dina taucoko qo. Pepa nanoa e vakatusa tiko, 250,000 na lewe i Viti era live below poverty level. So sa struggle tu ga na ka dina taucoko qo. Sa sega qo, sa sega qo, sa sega qo. Au kele ni na bogi ni siga Vakarauwai, keirau lai raica na vale mai Rauwai vei Tenajini, bogi levu. Kele ni vaqo, raica mai vaqo, raica sara mai dua na pick up, au raica ga vaqo i tuba, au raica na i muri, au raica ni tu kina yani cakacaka. Au sa qai vaqo vei Rajini, qo dua na, Raica mada qo, ratou na dua na turaga dau cakacaka qo. Au qai kidacala sa vakabula tale mai vei au o draiva. Qo Jeke Pai qo. O, talatala bula. Au vaqo, au se qai tukuna tiko ga vei Rajini. Raica qori, baleta au raica ga na nomu pickup. Qori dua na turaga, au raica sa na container ni vakana vuaka, na ikoji, na isivi tiko. Qo na bogi levu, vei 9 beka se 10 na kaloko. Vaqo dua tamata dau cakacaka, raica dua tamata dau cakacaka na vakamauta qori. O, bula talatala. E, bula, bula. Au se qai tukuna tiko, io, talatala, se qai lesu tu mai qo, se qai lesu tu mai qo. Baleta na vakamauta me cakacakataki, se vakacava? Sega ni kila koya, au tale ga au se qai lesu tu mai na vakana vuaka. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Na tamata lotu edaidai me tucake. Tukuna na marama qo, sega, au noqu lako nikua. Noqu sa na ka au sa cikeva toka qo. Ko sa vakasosataki Jisu, galuvi koya tu o Jisu. Vakasosataki iratou, baleta o Jisu tu yava na tikadua ni Joritani, ya na nodra tikina era kei matanitu tani. Qo na vanua vaka-Siria tu na gauna nikua, vanua vaka-Siria. Vakasosataki iratou na tisaipeli. Ratou na tisaipeli vei Jisu. Jisu, cemuri koya mada na marama qo sa vosa. Vaqo Jisu, lako laivi iko. Sega, na marama qo tukuna vaqo, sega. Au na sega ni na lako laivi. Praise the Lord. Tukuna o koya na marama turaga ni raba lavo. Au meu tara ga na tutu ni nona isulu. Au meu tara ga na tutu ni nona isulu. Ena vakabauta ya. Ni sa tara ga vaqo sa vakila o koya, turaga kei na marama. Ni o sa qarava tiko na Kalou. Na nomu qarava na Kalou me basika. Na nomu qarava na Kalou me vakayaco ka na nomu vakabauta. Me vukei keda na Kalou ena mataka edaidai. Rua na vakasama lekaleka au wasea tiko vei keda. Ena vica na macawa sa oti na nona vakabauta o koya na turaga ni valu ya. Tukuna vaqo o koya vei Jisu, Turaga, kemuni ni kakua ni lako i vale. Baleta rau tale ga na turaga ni valu. Au niu vosa ga yaco. Niu tukuna vei koya na sotia qo, o koya na centurion. Kena ibalebale e 100 na sotia era vakarorogo tu vua. Niu cavuta ga vei koya qo, lako i ke, lako i ke. Niu cavuta vei koya, lako. Ke tukuna mada ga vei koya ke. Kevaka e wadravi au tu mai, au tukuna vaqo vua, rai ni vaya, na rai ni vaya o koya. Na kaukaua ni vosa ya. E tukuna vaqo o koya, Turaga, kemuni ni kua ni lako i vale. Sega ni yaga, noqu vale sa rui vale lailai, sega ni yaga, kemuni ni sa rui cecere. Kemuni ni vosa ga. Dro. Praise the Lord. Qai vaqo na Turaga, sa dina. Mo qai bau raica e dua na vakabauta. Sa tu vua na sotia qo. Eda na suka i ke na masigi levu edaidai. Loma ni macawa oqo, ni da curuma e noda vuravura lailai. Kauta tiko yani na mataqali vakabauta vaya. Na vakabauta e doka na lewa ni Kalou, authority ni Kalou. Ko na vakabauta ya. Kalou e sega ni vinakata mo sa lotu tu. Sa da lotu, da masu, lotu, da masu, sega ni da raica tiko na veisau. So na gauna sega ni yaco tiko na veisau, baleta ga na ivalavala ca eda vaqitora tiko. Kevaka e tiko na ivalavala ca, na wekaqu, veitalia na levu ni masu qori. Na ivalavala ca, na masu vata na veika qori, sega ni dua na taqa tiko vata dela ni ivalavala ca. Na ivalavala ca, e dua na kena iwali ga me vakasavasavataki. Praise the Lord. Vakasavasavataki. Kevaka e tiko eso na ivalavala ca, vakatusa, biuta. Na dra i Jisu e rauta vakavinaka. Kena ikarua, kevaka sa rawa tiko ya, o sa sasaga tiko vua na Kalou. Sa vakasavasavataka na nomu ivalavala ca na dra ni Turaga o Jisu Karisito. O sa yadrava tiko na nomu bula ni veiwekani vata kei na Kalou. O masulaka tiko e dua na ka, kakua ni yalolailai. Praise the Lord. Kakua ni yalolailai. Dei tiko. Toro matua tiko. Qarava tiko ga na nomu itavi. Kacivi iko kina na Kalou ena siga nikua. Turaga vinaka.